Hey, hey, c'est Sergueï. Salut, jeunes gens. Aujourd'hui, je vais vous apprendre à jouer un petit morceau avec quatre accords de jazz. Je ne connais pas les noms, mais ils sont très simples à faire. C'est parti. Le premier accord se positionne comme ceci. Donc l'index est sur le troisième fret, deuxième corde. Le fuck est sur le quatrième fret, quatrième corde. L'auriculaire et le petit doigt sont sur le cinquième fret, la troisième et la cinquième corde. Le deuxième, nous allons passer au cinquième fret, faire un barré avec l'index et mettre deux doigts comme ça sur la quatrième et la cinquième corde. Ne jouez que la première, troisième, quatrième et la cinquième. Nous pouvons déjà travailler la combinaison de ces deux accords. Le troisième accord est celui-ci. Tous les doigts sont sur le cinquième fret, sauf l'index qui lui est sur le quatrième, troisième corde. Et nous jouons la deuxième, troisième, quatrième et cinquième corde. Le dernier accord à jouer est le même que le deuxième, sauf qu'on le déplace deux cases vers la gauche, deux frettes vers la gauche. Donc pareil, nous jouons la première, la troisième, la quatrième et la cinquième corde. Et puis on revient sur le premier accord. Je ne connais pas les noms, mais ce n'est pas important puisque nous pouvons jouer la même chose ici. On peut le faire ici. C'est la même chose. Pour donner un peu de rythme dans ce qu'on fait, on peut taper les cordes avec la main. Alors, une petite variante, on peut faire comme ça. Quand vous vous sentez à l'aise avec la progression de ces quatre accords, vous pouvez ajouter quelques petits détails, comme ceci. Ce que je fais, je joue la sixième corde. Ou au lieu de commencer comme ça, je peux commencer comme ça, en y glissant. Voilà, j'espère que cette petite vidéo vous a plu. Si vous en voulez davantage, ajoutez-moi dans vos amis Facebook. Abonnez-vous à ma chaîne YouTube. Amusez-vous! Par ailleurs, j'ai déjà fait deux vidéos, une sur le beatbox et l'autre sur le blues. Tu peux y jeter un coup d'œil en cliquant ici pour le blues ou là pour le beatbox. Plus d'informations dans la description. Ciao!